chicas, mientras hoy vamos a jugar la primera noche en el bosque, a ver si sobrevivimos. Emilia, ¿qué es eso? No sé, creo que tiene la una. ¿Y qué va tan rápido? No sé. Sobrevive 99 días. En el tráiler no te matan al menos seguido. Ok, vamos. ¿Qué pasa aquí? ¿Qué? ¿Qué pasó? Mira. No manches. Estaba literalmente. Estaba literalmente abajo de la tierra. ¿Qué estamos haciendo aquí? Corta árboles y pon la madera en el fuego. Mira un conejo. Tengo un hacha. Yo también. No me regalé mi árbol. Estoy en Minecraft. Estamos en Minecraft. Un árbol se viene explicando eso. Hola. Voy a meterlo. Tipo muy del play. Sí. Empezamos con las referencias a Death Race. Oh, metal. Metal y carbón. Metal y carbón. Sí. Mira. Pues, Tengo el saco lleno. ¿el saco lleno? Pues consigamos madera. Ya conseguí madera, entonces voy a ir aquí. Tengo carbón. Así que lo voy a... Parece metal. ¿Es metal? Pues podemos construir cosas aquí. No es de madera. No tengo madera. hay ubicaciones en el espacio. Voy a coger un conejo, voy a ir a Estoy consiguiendo madera para construir. Mira, me persigue una voz. Sí, correr, güey. Ayúdame. Estoy aquí. Ayúdame. ¡Ayúdame! No te acerques. No te acerques, la zona segura. Lo estoy matando. Ve tú, que tiene más vida. Tengo la carne. Dame, la noche se acerca, hay que poner esto. Tenemos también aquí Necesitamos otra ponerlo a manera. cocinar. Necesitamos ponerlo aquí. No es que necesitamos. Te voy a dar una cosa. Toma, tome. Otra es tuyo. No cojas eso, espera. Cógela tú, que yo casi tengo toda la comida. Yo ya tengo toda la comida. Quédate aquí, güey. Que aquí viene, que no sé quién viene, pero Que venga. el ciervo ese que desapareció. Que dice que está. ¡Isaí! ¡Isaí! ¿Qué es eso? ¿Ese es el ciervo? ¡Ese es un ciervo! ¿Sabes, güey? Si sales, te pones un sorte de nervio y te empieza a perseguir esa cura. No sabes. No salgas de la línea. Sí. Eso es todo. Agarra un conejo. No agarres el conejo. Es un ciervo. No puedo construir nada. Necesitamos comprar madera, un mapa, 20 una cama viejita, una porción de grasa, 10 de madera.
Yo diría a Coger madera, coger madera. yo te voy a construir una casa, yo construir una cama y armarte. ¿En serio? Picar. ¿Qué es este tipo? Piel de conejo. Mira, busca un conejo y mátalo a ver qué tiene ese tipo. Bueno, terminamos de esta información. Comerciante, las pieles de que no sé qué. Sí. Yo tengo las tres cosas para hacer el mapa. Y yo también. Yo tengo mi mapa. Sí. Un mapa. Ya tenemos un mapa. Pero yo no tengo. ¡Ey, me dejaste sin madera! ¿No te traes madera? Ah, bueno, no me importa. Pero voy a buscar conejos. O mejor voy a coger estos zanahorios. Coger zanahoria. Coger zanahoria. Coger zanahoria. Aquí esta es la posibilidad. ¿Qué es esto? Coin sack. Un saco de dinero. Y una munición de revólver. ¡A la madre! No, voy a buscar con esto. Tú encárgate de decirme cuando sea el caso. Yo no voy a buscar con eso. Sí. Estoy la madera. Toma, conejito. Tengo un morcel. ¿En serio? Estoy picando árboles. Ese pie de conejo, güey. Esto, arrastrar. ¿Cuánto le falta para la fogata? Esto, y 6. 6 cositas aquí tenemos. Vamos a picar más. Hay una casa ahí. No me eches acerca. Vámonos. Ven, ven. No me eches acerca. No puedes cocinar. Si tienes hambre, cómete la zanahoria. Me como una zanahoria porque tengo hambre. Sí, conejo, pero no. Se acaba de hacer rápido, pero eso no va a No es el güey. Sí, pero hay que matarlos. Malditos loros. Tengo mucha hambre. un chuletón. ¿Quieres Tom? Gracias. Mételo ahí adentro. No, aquí, mira, donde yo estoy. Hay unos tipos ahí. Allá afuera hay unos tipos. Había como un tipo, una cosa, un animal comiendo. Un lobo.
necesitamos una presentación de no se puede decir. Vamos, vamos nosotros juntos. Aquí yo ya fui, que había una cosa. eh, No, pero Viene conejo, pero el tipo ya se fue. Yo voy a buscar madera. Y estoy viendo como un túnel. Voy a coger madera. Maderita. Vale, madera. Ahí hay una casa. Aquí, y en el lugar seguro. Un lobo ahí. ¡Hala! Mira lo que hay aquí. quiero que Mira mi pantalla. ¿Qué? Está lleno de urias. sandíadores. Y ahora es que sandíadores. Le voy a dar 2 zanahorias. Hay una Yo tengo una hoja de metal. ¿Cuál es mi libro? No sé. Mejor meterlas en la segura por si acaso. ¿Dónde? La cosa de la voz. ¿Y dónde estás? Aquí. Aquí, Emilio. Sí, ahí mismo. Si sale de noche no importa. No, Tenemos linterna, podemos asustar al monstruo. sí, pero yo me voy. El cofre. Tomar. No, necesitamos. La fogata no tiene madera. ¿Tiene madera? No, y yo no tengo. ¿Y por qué? ¿Y dónde está la linterna? ¿No es esa casa del árbol? Ve corriendo. Ve tú. Tiene que ir. La hoguera está casi apagada. La hoguera está casi apagada. Tengo solo esto. ¿Tienes linterna? ¿Cuál? ¿Tienes dos? No puedo poner luz. Vamos a asustar al monstruo. Nos vamos a morir todos. Vamos a morir. Todos. Y morimos. ¿Qué hacemos? Es camarera, tú tienes linterna para ahuyentar al monstruo. Y yo tengo hambre. A la madre, Sandía. Nunca conozco eso. ¿Cómo que ya no estamos usando los ingredientes? Aquí, conejito.
Vamos. Comer. Tengo 5 de madera. Tengo hueso. Tengo un hueso, tengo un hueso. No sé qué sé con eso. La madera está casi apagada. Yo tengo hambre. Hay zanahorias. Emilia, llévame a donde el lugar donde tú dijiste. No sé el árbol. Pero Tú que no te acuerdas. no me acuerdo cuál cosa era. Y la fogata. Tengo esto y también esto. Y metal. Sí, Nada más que metal. le voy a comer. Mata muchos conejos o mata lo que sea. ¿Tienes el niño? Si tienes el niño. Pero tú viste. ¿Viste el niño? No sé dónde está. A 307 metros. Yo necesito comer. Tú vete y yo como. Te voy a buscar conmigo. Ok. Acá hay una pieza de conejo que no te la puedes comer. Ok. Acá hay una zanahoria. Solo necesito comer, así que comer. Mi hambre literalmente estaba en rojo. Voy a cocinar. Salte. ¡A la madre! Tengo un indígena. ¡Está Papuyo! ¡A la madre! ¡Él! Organización SCP. ¡Córrele! ¡Rápido! Dinero. Una gema. Y ese, el tipo se fue. Pero no tengo comida. No quieres comida. Mira. Esto. Sí. Mira. Yo tengo varias. Ah, ese. No fue la piscina más. Daniel, ¿qué? Vayamos a ver la ubicación del niño dinosaurio. Oh, mierda. La ciudad de noche. De noche. Pero puedes ayudar al monstruo con la linterna. Pero no tiene esta. Aquí hay otro. Tiene conejo. Tiene conejo. Daniel, le da para coger una antigua linterna, una hacha buena o un saco bueno. Yo voy a coger una hacha buena. Uno. Yo voy a coger. ¿Cómo? ¿Qué tenés? Una.
¿Este no es el pie? Eso no. ¿Y cómo tiene pies? Lo tienes que matar la zona de la podía meter por los pies. Tiene hambre. Deberías cocinar carne para comer. No tienes zanahoria. Tengo pie. Te lo voy a dar, güey, te lo voy a dar. No, no, ok, hay un pie. Acá tengo un pie. Mira, acá es tuyo, pendejo. ¿Dónde? Mira por eso. Por eso. Mira por eso. Mira. No, pero Mateo, que tiene batería. Me gustan las buenas. Ah, no. Sí. La fogata está casi apagada, güey. No puedes añadir madera al fuego. La madera está mojada. No podemos mantener el fuego. La madera está mojada. Ahora ya ponen el número. ¿Cómo se camufla la madera? No se puede. Tienes que picar ahora más. Porque ya no. Ya dejó de llover. Yo no tengo un conejito para coger comida. No. Esto es la de vale justo sí. Voy a arrastrar. Aquí se almacenó. No. No vamos a ser atacados. No manches, tengo hambre. No juego. ¡Mira, cómete esto! ¡El morcel! El morcel. Mira aquí. Hay uno cocinado aquí. Eso yo lo cociné. Sí. No, yo también tengo hambre. No tengo tanta comida. Tengo un pie de conejo. Y mira cuántas tengo yo. Sígame, que hay zanahoria donde yo estoy. Hay una zanahoria. Dame la zanahoria. ¿La comiste? ¿Qué no? Hay una zanahoria aquí tirada. Pero no puedo porque el monstruo. No te ataca, güey, no te ataca. Hoy no pone que serás atacado. El monstruo gigante ese. El ciervo. Es cuando pone que serás atacado que te ataca. Búscame comida. Comida y madera necesitamos. Más comida, mírame a mí. La madre. Tengo aquí una zanahoria. Y tengo un conejo. Un conejo. ¿Hay uno? Ahí. No quiero sacrificarme. Pones en el saco y no te los comas. Porque ya son poquitas vidas. Y eso no. Vamos. También tengo esta cosa que me dio el líder de la guardia esa de la noche 3. Y no sé qué hacer con esto. Descubrir. Aquí hay una cosa rara. Un cofre. Así nos morimos. Me dice que hay un cofre. Botella madera. Hay un avión. Y hay un cofre. Hay un avión estrellado. Un abrió. Avión. Y me dio un revólver. Y una bala de revólver.
Tengo revólver. No, lobo, me persigue un lobo, me persigue un lobo. ¿Dónde estás? Tengo mucha hambre, te estás muriendo de hambre. No manches, ¿dónde estás? No, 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 no. ¿Fue ese lobo? Sí, ayúdame. ¿Puedes revivirme? No sé dónde estás. Mira, ahí pone, atrás tuyo. Pone revivir. Voy a buscarte. Voy a matar a ese lobo. Es el mismo fue el que me mató. Y también me morí de hambre. Se vi con vendajes. ¿Tú tenías un vendaje? Sí, pero Y ahora no me puedes revivir. ¿Cómo tú conseguiste ese vendaje? en una de las torres. No, hombre. Pues tú puedes tener un vendaje. No. Tienes que poner la bandera. ¿La bandera? Te vas a morir de hambre. Cocínalo. Y lo comes tú. La noche se acerca. Moriste. Hacemos No. otra partida. Tienes que llamar decir. Después no sé si lo metí en el. Hagamos otra partida.